Merhaba değerli avcı arkadaşlar, balıkçı arkadaşlar. Bu hafta ava gitmedim. Biraz da aileme zaman ayırmak için bu hafta ava gitmedim. Onun için de av programı çekmedim. Biraz da aileye de vakit ayırmak lazım, eve de vakit ayırmak lazım. Her hafta av olmuyor. Onun için de böyle bu haftayı da kendime ayırdım. Fakat yine boş durmadık. Bu haftaki av mevzumuz, av konumuzda daha önceden meyve çekirdekleri dikiyordum dağlara, taşları. Yazdan biriktirdiğim meyve çekirdeklerini kurutuyorum. Bunları da daha sonra serin bir yerde bez torbanın içinde muhafaza edip kurutup bunları Ekim, Kasım ayları, yağmurların bol olduğu aylarda da bunları doğayla buluşturuyordum. Yaklaşık 10 seneden beri bunu yapıyorum. Fakat daha önceleri böyle kameralarımız falan yoktu. Bunları cep telefonu çekimleriyle, muhtelif senelerde cep telefonu çekimleriyle yapmış olduğum meyve çekirdekleri dikimlerini bu hafta da bunları paylaşacağım sizden. Ağır geçen kış şartlarında dağlara yem attık. Bunları paylaşacağım sizden. Bunları da sizlere de tavsiye ediyorum. Meyve çekirdeklerini dağlara buluşturun. Ceviz, kestane gibi, meşe palamutu gibi bunları dağlarla buluşturun, ormanlarla buluşturun. Bunların özellikle meyve çekirdeklerinin yangınlarda çok büyük etkisi var. Diğer meşe ve çam gibi geç tutuşmuyor. Bu da yangın ekiplerine müdahalede zaman kazandırıyor. Bunun için de sizlerden ricam çöp atacağınıza onları kurutun, dağlara taşıyın. Ceviz, kestane. Her avcı arkadaşımız 10-15 tane, 20 tane, yarım kilo, 1 kilo bir ceviz dikmiş olsa dağlara, taşlara her tarafta cevizler olur. Bu cevizlerden oradaki mahlukatlar faydalanabilir. İnsanlar faydalanabilir. En azından dağlara, taşlara bir dikili ağacınız olur. Yani benim her zaman söylediğim gibi mezarınızda dikili bir taşınız olmadan önce dağlarda dikili ağaçlarınız olsun. Bunun için de sizlerden ricam çöp atacağınızda meyve çekirdeklerinizi, erik olur. Mesela ben görüyorum Şile'de diktiğim erikleri, gittiğim zaman erik fidanları. Diktiğiniz erik gibi, aldığınız erik gibi olmuyor. Biraz yabanisi oluyor ama gün gelir birisi de bir aşı yapar. Onlar da zamandan büyür. Doğadaki canlılara bir katkı sağlamış olur. Gerçekten hiç kimseye bir yük olmaz. Bir çuval yem alın. Gittiğiniz zaman dağlara, taşlara serpin. Yani birer kilo, 2'şer kilo paylaşın arkadaşlar arasında. Serpin. Her arkadaş 3-5 tane ceviz, kestane, erik çekirdeği alsınlar. Onları dağlara, taşlara eksinler. Bu dağlar, bu ormanlar hepsi bizim. Bunları ne kadar korursak, ne kadar çoğaltırsak, ne kadar genişletirsek o kadar daha rahat ve güzel avlar yaparız. Gelecek nesillere de bunu bu şekilde bırakırız. Yok olmuş tabiatı yerine daha böyle verimli bir ormanlar, dağlar bırakmak en büyük görevimiz olması lazım. Şimdi sizi görüntülere aldanmayın. Yani şöyle söyleyeyim. Görüntülere hani HD kalitesinde 4K çekimler falan değil. Bunlar seneler önce bizim cep telefonundan çekmiş olduğumuz görüntüler. Onun için görüntülerde biraz bozukluklar, bulanıklıklar olabilir. Burada önemli olan anlatılmak istenen görüntünün netliği değil, yapılması istenen eylem ve yapılması sizden görülen olaylar. Meyve çekirdeklerini çöpe atacağınıza dağlara, taşlara dikin. Yani bunlardan insanlar faydalanmasa bile o hayvanlar faydalanır. Onların da sevabı size yeter. Teşekkür ediyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Herkese rastgele diliyorum. Geçen ormanlara gittiğimde ormanlardan topladığım meşe palamutların bu tohumlarını kozalaklarından ayırıyorum. Bunları bugün sene gene her sene olduğu gibi Ekim-Kasım aylarında ceviz ve fındıkların irilerinden de ayırdım. Bu da meyve çekirdekleri, erik, şeftali, kayısı, bunları da ayırdım. Bu sene bunlar doğayla buluşacak, ormanlarla buluşacak. En ufak bir katkıda bulunuyorsam ormanlara, bu da benim için sevindirici bir şey.
Tüm dostlarıma, tüm avcı dostlarıma bu oluşuma destek vermelerini tavsiye ederim. Yani bir meşe palamutu, bir ceviz, bunlar aşılanmadan da kendi kendine büyüyen ağaçlar. Ceviz ağacı olsun, fındık, yabani fındık olur ama gene de ormanlarda bir yeşillik olur. Ağaç ağaçtır her zaman için. Meşe palamutu da öyle. Bunları ormanlara buluşturacağız. 5-6 seneden beri bunu yapıyorum. Keşke daha önce başlasaydım bunu yapmaya. 21 seneden beri dağlardayız, avcılık yapıyoruz. Keşke o zamanlar başlamış olsaydım. Şimdi 20 senelik ağaçlarımız olacaktı. Fakat başlamak bitirmenin yarısıdır. İnşallah bundan sonra büyür bu ağaçlarımız. Ormanlara meyve çekirdeklerini dikiyoruz. Evet, çekeceğiz. Ormanlardan hep almak olmaz. Biraz da ormanlara vereceğiz. Evet. Erik, kayısı, Çok güzel. malta eriği, ceviz, Çok güzel. Evet, şey var. Öyle. Gideceğiz. Erik bu seferki erik. Evet. Sen de senin şansına dikeyim. Hadi. Evet, dik bakalım. Ormanlar hepimizin. Senin şansına da meşe palamutu Meşe palamut. Onu dikelim abi. Ormanlara sahip çıkacağız. Ormanlar bizim. Maalesef çok kesim oluyor. Bak burada da çoluk pisliği var ha. Çoluk da konuşuyor. Şöyle su alan yerlere dikeceğiz. Tamam diye. Burada kayısı diktik. Böyle dikelim. Burada erik geldi. Bu ormanları koruyacağız. Böyle buluşlar. Yeterli kış bir hayır. Evet, Şöyle dikelim. En azından bir dikili ağacımız var. Evet. Olsun. Ormanlarda. Daha evde de 2 yaşında cevizlerim var. Onları da getirip dikeceğim. Burası da bizim kamp alanımız. Belki bu ağaçlar büyüyecek. Geri gelecek, bu ağaçların gölgesinde kamp yapacağız. Yusuf abi bize yemek yapacak. Evet. Bize güveçler yapacak oralarda. Evet, mutlaka şöyle. Çekeceğiz bunları. Böyle nemli topraklara dikelim ki su problemi olmaz. Ya bayağı uğraşacağız Ali Bey. Evet, gerçekten başarılı bir çalışma. Bu da diğer arkadaşlara örnek olur. Ekim, Kasım, Evet. Aralık, Ocak. Bu aylar yağmurun bol olduğu aylar. Evet, Toprağın yumuşak olduğu aylar. İnşallah bunlardan çıkanlar olur. inşallah. Diğer arkadaşlara da örnek olur inşallah. İnşallah. Yazdan meyve çekirdeklerinizi çöpe atacağınızda böyle gölgede bir Doğaya yerde kurutun. kavuşturuyoruz. Geri dönüş. Gölgede bir yerde kurutun. Ondan sonra doğayla buluşturun bunları. Evet. Hadi bakalım. Kolay gelsin. Rastgele. Ormanlara da bir katkımız olsun diye her sene olduğu gibi bu sene de meyve çekirdeklerini dikiyorum. Kasım'da tüm meyve çekirdeklerini diktim. Yaklaşık 3 seneden beri de ormanlara meyve çekirdeği dikimini gerçekleştiriyorum. Fakat neden bunca seneden beri ava geliyorum? Daha önceden yapmadım diye de kendi kendime kızıyorum. Ormanlar hepimiz. Geçirmiş olduğum bu sefer kestaneleri dikeceğim buralara. Buralara uygun bir ağaç, kestane ağacı. Şile ormanlarına. Zaten muhtelif yerlerinde de bolca var. Bakça bir ayağımla zaten toprak yumuşak. Şu dip kısmı yere gelecek şekilde. Oradan kökleniyor, çilleniyor. Şu vaziyette
Yaptık mı yeterli. Oralara dikeceğiz işte. Erik, kayısı, ceviz, şeftali. Bunlara gerçi aşılamak da gerekiyor ama kestane ve cevizi aşılamaya gerek kalmıyor. Şöyle. Bunlar derken bu ormanlar hepimiz ormanlara vereceğiz ki bir şeyler alalım. Almadan vermek olmaz. Yaklaşık 2 metre arayla dikiyorum bunları. İnşallah bunlar da büyür. 3 sene önce, 4 sene önce dikilenleri bu sene 4. sene görüyorum. Fidan olmuş vaziyette görüyorum. Bunlar da çok hoşuma gidiyor. İstanbul'dan Ankara'nın dağlarına biraz Kayacı'ya diktim. Biraz da şimdi Haymana'ya getirdim cevizleri ve meşe, kestane, erik, kayısı, bunları dikeceğim artık buralarda. Haymana'da da Kayacık'ta da dikili ağaçlarımız olsun. Bakalım. Şimdi deminden beri çukur açıyorum bunları. Hızlı çek için. Şimdi buralara muhtelif yerlere birer tane cevizlerimi atıyorum. İnşallah bunlar tutar. Burası bir kuru bir dere yatağı. Burada tutması lazım bu cevizlerin. Daha önceden açtığım çukurlar vardı. Bu çukurlara atıyorum bakalım bu cevizleri. Tüm avcıların niyetine bakalım diktim. Avcılar hep doğayı katlederler derler. Canlıları katlederler derler. O diyenlerin bir tanesinin de doğaya bir katkılarını görmedik. Ancak eleştiri. İnşallah bunlardan keşke hepsi tutsa. Yarısı tutarsa ne mutlu bize. Burada bir ceviz bahçesi olacak. Kimse de bunun farkına varmayacak. Herkes diyecek bunlara kuşlar getirdi. Bilmiyorlar. Üsküdar'dan Engin Dağlı getirdi Haymana'nın. Ne köyü olduğunu da bilmiyorum. Buraya geldik diktik işte. İnsanlar faydalanır. Tabiattaki canlılar faydalanır. Bakıyorum şimdi buralarda. Kaç tane daha tur önceden açtım buraya. Şuralara da bir tane açtım. Tarlanın tam sınırını. Bu adam da şaşıracak şimdi. Tarlanın tam sınırında ceviz. Burada bir kuru çeşme var. Bu kuru çeşme büyük ihtimalle dibinde gene su vardır. Şöyle bir tane açtım. Büyüyünce toprakları inşallah çeker bunun. Kökleri suyu kök verir. Yıllarca da bu cevizler büyür. Kayacık'tan sonra Haymana'ya da cevizlerimizi diktik. İstanbul Üsküdar'dan gelip buralara cevizler, birazdan da kayısı ve şeftali, meşe palamutları, bunları da dikeceğim. Bakalım. İnşallah tutar. Hadi hayırlısı olsun. Böyle dere yatağı. Buranın dibinde su vardır. Yağmur suları da buradan akar. Yağmurda sulama da gerçekleşir. İnşallah tutarlar. Merhaba arkadaşlar. Meyve çekirdeği dikme etkinliğini bu sene dün Kayacık ve Haymana'da gerçekleştirdim. Bugün de Kazan'a geldik arkadaşlarım. Arkadaşlar dağlarda av yapıyor. Ben abise kızdığım için, böyle bir sisteme karşı olduğum için belgelerimi iptal ettim. Avlanmıyorum. Onlarla beraber gidiyorum bu doğada. Bu temiz havayı, bu ortamı yaşıyorum. O da bana yeter. Yani ben de bu arada boş durmuyorum.
yazdan topladığım meyve çekirdeklerini, meşe palamutlarını, ceviz buralara dikeceğim şimdi. Dün Kalecik Haymana'da diktim. Bugün de burada dikiyorum. Şimdi vakit kaybolmasın diye açmıştım ben şimdi çukurları. Arkadaşlar da bu arada tüfek atıyorlar. Buralara meşe palamutu. İnşallah bunlardan tutanlar olur. Tam da tarlanın sınırına ekiyorum. Buralara traktör girmez. Sınırda da böyle inşallah büyür bunlar. Buraya da erik dikelim. Buraya kayısı. Evet. Bunlardan yarısı tutsa. Keşke hepsi tutar da yarısı tutsa yeter. Dağlarda dikili ağaçlarımız olur. Her zaman söylediğim gibi başınızda dikili taşınız olmadan önce dağlarda dikili ağaçlarınız olsun. Ağaç dikmek, fidan dikmek değiliz. Buraya da bir şeftali dikelim. Bunlar gerçi büyük meyveleri gibi olmaz. Fakat biraz aşı yapıldığında onlar da tutar. Ya da meşe palamutu dikelim. Bunlar da şaşacak. Çiftçi de şaşacak bu meşe palamutları. Bu kestane, ceviz, erik buralara nereden geldi? Onlar da kuşlar getirdi diye tahmin edecek. Buraya da bir tane at kestanesi dikelim bakalım. İnşallah tutar. Gerçi kestane biraz daha nemli ortamı sever ama buralarda da tutar inşallah. Buraya kayısı. Buraya meşe palamutu. Buraya da bir meşe palamutu dikelim. Bir meşe palamutu da buraya dikelim. Evet. Yani de buraya dikelim. Evet. Sonra boydan boya ağaçlandırdık. İnşallah bunlar da tutarlar. Tüm dostlara rastgele. Evet. Şimdi Elden ele. hep avcılık olmaz. Biraz da ormanlarımıza sahip çıkmak lazım. Sağ olsun Orman İdaresi fidan verdi bize. Evet. Sedir, ardıç, çam, Badem. meşe. Bunları da dikeceğiz ormanlarımıza. Çınar var. Evet. Bu ormanlar bizim. Bu ormanları kollamak lazım. Hep almak olmaz. Biraz da vereceğiz. Bu çamı Elazığ ağına benim adıma dikeceksiniz. Tamam. Altına imza at. Engin Dağlı. Ben zaten dikeceklerimin üzerine işaretleyeceğim. Her sene Engin büyüyecek Dağlı. bir saat. Zaten meyve çekirdekleri dikiyorduk Şile'ye. Şimdi Elazığ ağına da çınar dikeceğiz. Evet. Uzun ömürlü bir ağaçtır çınar ağacı da. Evet. Çınar kadar uzun ömrün olsun. Evet. Evet. Vahşe'nin gelmiş geçmiş gördüğü en çevreci avcıları. Avcılar evet. Ben bunu Semih İstanbul Şile'de de meyve çekirdeklerini, ceviz, kestane onları da alıp bütün bir sene biriktirip Doğaya kazandırıyorsun. millet av yaparken ben hepsini orada ormanlara dikiyorum. 4 seneden beri yapıyorum bunu. Ama keşke bunu Herkes 20 senelik avcıyız. Keşke Duyarlı 20 sene olsa- önce başlatmış olsaydık. Evet. Şimdi 20 senelik planlarımız, ağaçlarımız olacak. Neyse abi zararın Güzel neresinden bir şekilde dönersek alıyoruz. kar. Evet. En azından 20 sene sonra bunu söylemeyeceksin. Evet, evet. Başlamak bitirmenin yarısıdır. En azından şimdiden başlamış olduk. Bademlerimiz de var. Sedir, çam, ardıç, kokulu Evet. ardıç. Engin abi beni çok pis gaza getirdin. Ben çekimi burada bitirip
Ben de işe dalıyorum. Tamam. Dikim işlerine başlıyoruz. Evet. Bunlar İkili planlarımız olsun. Geldik Polatlı'ya. Poligon arazisi. Buranın mevkimizde. Buralar poligon arazisi. Dağlarda olduğu gibi. Geldik. Polatya'da bir fidan dikelim. Ormanların gelişmesini sağlamak. Fidanlar sayesinde ormanlar. Burası gördüğünüz gibi boz bir arazi. Buraya yaklaşık 800 tane fidan dikildi. Bunların gönül ister ki hepsi tutsun. Yarısı tutsa bile gene büyük bir iş. Ağır geçen kış şartlarında hayvanlar aç kalmasın diye buraları bir yemliyoruz. Her sene olduğu gibi bu sene de aldık böyle besi yemlerimizi. Gerçekten buralarda yaşam çok zor. Özellikle hayvanlar için. Buralar hayvanların kırkta geçtiği yerler. Ya bu hayvanlar yesinler. Biraz da ilerlere atarız. Merhaba avcı ve doğa dostu arkadaşlar. Bugün hava gitmedik. Onun yerine biraz meyve çekirdekleri vardı. Ceviz, kestane, meşe palamutu. Onları dikeceğiz. Ufak ufak fidanlar yapacağım bunları. Daha sonra da dağlara atacağız onları. Karaçam tohumu var. Akasya tohumu var. Bu bardakların, büyük bardakların içine dikeceğiz. Meşe palamutu, ceviz, kestane, iri ceviz, iri meşe palamutu, erik, şeftali, kayısı, iri ceviz ve defne. Toprağımızı aldık. Diğer bahçe toprağıyla da karıştıracağım bunu. Çapalarımız, bardaklarımız, her şey hazır. Bakalım bunları da bir dikelim. Dağlara bir faydamız olsun. Bugün av yok, bugün dikim var. Biraz bahçe toprağı da karıştıracağız. Hep hazır toprak oldu mu? O iyi olmaz. Güzel bir karışım oldu bu sefer. İlk dikeceğimiz biri bir meşe palamutu. Vatana millete hayırlı olsun.
İkinci şöyle iri bir ceviz. Akasya. Defne. Karaçam. Kayısı. Bak orada da var. İşlem tamam. İnşallah tutarlar. Bunlar da bu 5 yaşındaki cevizim. Bu 3 yaşındaki. Bunlar da 2 yaşındaki cevizler. Bunları da dikeceğiz. Zamanı gelince. 5 yaşındaki bayağı büyüdü. Benim boyumu geçti. Evet. Ceviz, kestane, meşe palamutlu, karaçam, akasya, defne. Hepsini diktik. İnşallah bunlar tutar. Yorulduk ama iyi bir şeyler yaptık. Hava çıkmadık ama dua için, ormanlar için yine güzel bir şeyler yaptık. Sizlere de tavsiye ederim. Başınızda dikili ağacınız olmadan önce dağlarda dikili ağaçlarınız olsun. Muhtelif meyve çekirdekleri. Ekim ayında bunların hepsi dikilecek.